nabo nanto. That is love of a mother. Uthixo uyenze ngamabomo. Laa ntliziyo kumama enenimba. Le izawuthuthuzela, le izawucomforta, le izawuvisa kamani, le izawutitsha. Because as a mother, you must be a teacher. Awuzokondla nje. Awuzokwanyisa nje unikeze izondlo zokondla. Uyafundisa. Funeka ufundisile. And when umama efundisa, does not laugh. When it's time, umama understands that yonke into inexesha layo. If it's time to laugh, it's time to laugh. If it's time for jokes, it's time for jokes. But if it's time to be serious, it's time to be serious. And umama uyayazi into yoba if I cannot change ubuso uzawuba ndiyajoka. Bayayazi sometimes andithethi, ndine-body language. Bayayazi ndivela nje ndijonge. Bayazayo angandijonga ngelaa hlobo ke there's something endingayenzi kakuhle. Aphithise lusini, aphathaphathe lamaqhosha kulaa nto. Because uyabona ngokuba amehlo kamama athi it's time to be serious and andenzi right. And ndinento, when you are a mother, you need to be sensitive. Very sensitive. Because abantwana emakhaya bayathanda ufuna uphatha. Bayathanda ufuna into yoba kuvuwe ngabo. Ndiyaxoka bazali. Bayathanda ukuthi wena njoba ubeka eli abeke eli. I'm very sensitive once wangena apha enkonzweni, because apha enkonzweni I am. Hallelujah. Once ufikwe apha enkonzweni I am. Thank you, Jesus. So iliso lam liba bukhali and ndiye ndibone nento yiyo kokwenu. Once ndithi ndibeka apha ubeke apha ndiqonda uqhelile kaloku. Uqhelile from home. And akayazi ke ngoba lo umama akenziwa njani. Because uzawunika uya understand but uzawunika account. I gave you children. How did you mother them? Ke bava abanye xa bethetha. Yangqina. Enye ixesha ubaba umama ube harsh. She did not mean to be harsh. She wanted to show you how serious this business of God is. Umother une responsibility to make sure a child is disciplined. Uyaqeqesheka umntana. Uyaqeqesheka umntana. Umama une responsibility yoyazi futhi apha eqeqesheni
zoqeqesha. Because noqeqesha kune-levels. Iza apha nontombi? Iza sisi. Phakama uDlozi. Iza sujika iza mina. Uyababona? Abalingani. A mother knows that you cannot discipline abantwana ngokufanayo, because they are not in the same age. They are not in the same age, and their understanding is not the same. Amen. You must have another discipline for this one. You must have another discipline for this one. Ufumaneke balohlala phansi bantwana ba. Ufumaneke ngenye ixesha ingathi uthi wayethe. Utheni ngathi uliyekisa. Kanti lo mama kaloyekisa but uyabona ba spiritually sengumntwana. If I discipline him or her now, endaweni yokwakheka uza kophuka. Because spiritually akakabi kwi-level right of understanding. He is saying mother, but because of spiritual usangumntwana, he does not understand ukuba xa usithi mama, what does that mean? But when it's time to discipline, abona kini hayi kaloku ndiyindoda ndingutata ekhaya. Why umama ezawuthetha ngohlobo? Umama ke seyimama nje uphuma emlonyeni but ngoku ubona ezumfazi. Ndake ndathi ndala ndithetha apha ebandleni ndathi umama notata yinto espiritual, and asiyonto yasecaweni ba kutata notata umanqane makuthiwe tata makuthiwe mama. If you don't have in your spirit that connection kamama, you don't have that, say mfundisi. Because apha ebandleni ngumfundisi wami. Don't say mama. Don't say mama, say mfundisi. Amen. And I understand that ndiqala phi ndiphelele elifeni yakho. Amen. Andingeni kwindima yokuba ngumama. Bakhona abantu omnye umntu angathi he phaa kubani bethe wathi kutheni kum engathanga. It's because I know I'm not your mother. That role can be played by your mother. Umama one access elifini yakho ngena ade ame phaa. Mna ndingumfundisi ndiqala apha ndiphela apha ngokobufundisi bam. I'm not going to mother you because you are saying mama xa undibiza. But we don't have that relationship of a mother and daughter or mother and son. There must be a relationship. If you are saying I'm your mother, there must be a relationship of daughter, mother, son, mother. If the relation, even if you are saying mom, if the relationship is not there, I am not your mother. Because lento isebenza ngala relationship yokuzalwa bandizelwe ngumuntu. And then ke ngoku uyakwazi ukurelease izinto ezibe futhi azive ukuthi ziyangena wena khuphi imele sanyisa uyakuva wena utsala umbele ba uyatsala ngoku uyakondla uyondleka but uyakuva naxa ekhupha umbele ungatsali. When ungumama owanyisa
nayo physical. Uyayazi ukuthi umntana angathi xa umnika ibele angatsali ikhona into erong ayivayo. Uyabona izinto ziphysical. Asiziqwalasele. If right yonke into right and akumnika ibele uyatsala uthi umbona athi nenqina phakamise ufaka amanje uyatsala. But if kubuhlungu apha emlonyeni okubuhlungu somewhere umvakatsala uziba ngoku okay usamazini okanye hayi unento ethile na spiritually siyaziva ezo zinto. Uziba wena uncancisa unezinto akwazi ubamba umbele ancane, but unamaxesha othi xa ukhupha umbele uncancisa kancane. Hayi kaloku umfazi hayi umfazi kaloku makangayilibalile noba ungumama umfundisi noba ungunkosikazi kamfundisi kodwa ke le into yotata ayifuni hey man, this is deep. Fundisi wam akunabakho amaxesha okanye kubekho izinto ezisuitable for wena bama ndengumama kuzo, kube khona izinto eningazoba ngumama ozakubona uba ndingumfazi. Umama wakho okuzalayo ikhona imini umbone ngumfazi. Ikhona imini ukubamba kaloku mama ungumfazi. Hayi masibe senyanisweni bazalwane. Mama kaloku akungeni kule indawo elifini yami, indawo yamadoda ungumfazi. Hayi this is deep. If you don't have that relationship, your heart does not accept you as a mother. Don't say mama. Say mfundisi. Kwi-kingdom kaThixo, in the kingdom of God, izinto indlela ezenziwa ngayo zohlukile kwindlela yezwe. And I thank God that He reveals these things, because when izinto sizenza singena knowledge okanye singazi understand, asizenzi ngendlela right. Ngenye imini you begin to insult the very same woman othi mama kuyo, because namhlanje uthathe into bengenayithatha ungumfazi. Ibingena uthethwa nguye leya. Hayi kaloku eminye imihlaba yamadoda into yamadoda. Hayi umfazi. Uyephi umama? What happened to a mother? What happened to mama? Uyamkazulula umama wakho physically. Uyamohlula-hlula. Akumohlula-hlule ngumama wakho phakwaba. And akazobathinta nanini noba wenza ntoni uyafana nje umathi hayi umama. Sike umama. Mama man, hey mama man. Ngiyamparaza kanjani mama man. Bathi yintoni? Umama. Mama.
Wena ungumama kukho abantu abathi mama kuwe and uyive lanto yokuba akatsho nje ukuthi mama ungumama wakhe, ngumzali wakhe, funeka ume kakuhle, ube ready ukuba ume kwindawo yokumadarisha. Mabethunana inzulu le nto, and uziqomba iphuma kuThixo. Ngenye imini ndiyacaphuka ukubona nto ungumama ucaphuke wedwa ngaphakathi akuthethi. Hayi mani, lo mntana kutheni engenzi right nje mangoku, kutheni engenzi right, and akenzi right ngamabomu. So kutsho napha kungaphakathi akenzi right ngamabomu because uyayazi indlela yokwenza right. Because wathi xa eqala ndibona uba ufuna ungenzi right, ufuna uthi sasasa indawo yonke, ndambiza ndamhlalisa pha, ndaqala ngokumnika i-cold shoulder. Yabona, okay ngoku ewe uthi mzali but ihlobo enza ngayo asingomazali. Ndaqoma okay, mandisuke ke kwindawo yobuzali, ayilifini yakhe ndime apha ekufundiseni. Wena izinto zingahambi right ufuna ndibe ngumama, ufuna ndibe ngumama. And wandiva apha kwi-response yamba umama wandixela kutata, ndithethile nomama, lo mama she was so cold. So sininzi umama ngoku, and uyayiqomba oyena mntu nondenza ndibe right kule ndawo ndikuyo ngumama. Andifowunela utata, hayi mama ubani uzawuza kuye bekhala kuwe, ebekhala. Loo ndathi makesi, ndikhola apha endlini makesi. Ndambeka phantsi, ndathetha naye ndathi if I am your mother, laa ndlela omqhuba ngayo umama wakho funeka ingohluka apha kuyo. If akulindeli umama wakho ngalo lonke ixesha uba makakufowunele akutsheke, uyayazi nawe into yoba mawumfowunele umama umtsheke, okanye if ubuhambile akulindeli ngamaxesha wonke uba umama wakho makakufowunele abuze uba uhambe kakuhle na, uyayazi into yoba mawufowune uthi mama ndifikile ndihambe kakuhle. Do the same nakubo. I don't mind to mother you, but be my child. And futhi mandikuve uba ungumntwana wam. Emveni koko waphinda wenza ezaa stance enjalo nje, ayithandi attention, wenza ezaa stance. Then bikhona into evukayo apha kum ngaphakathi, siyabazi bo, niyayazi bo mama le nto ithita, so matshini ithi zutheni kaloku lo mntana. Then uba ikhona into enyakamayo kum ngaphakathi, bathi ndiyagezeleka mosi. Hayi ndiyagezeleka, ndabala I've been trying uba ngumama. Uzawude ngumntana nini? Bawo, andafaka nobawo kule ngcingane nam, ndathi bawo uba kufuneka ndibe ngumama kuye, please if le nto bawo, because andikwazi uba ngumama emntwaneni ongadulekanga uba ndibe ngumama kuye. If undinikile uba ndibe ngumama kuye, ndithethile naye but make her understand. Ndithetha uThixo mna after ndigqibo ukutsho kum ngaphakathi, azange kudlulele 10 minutes wafowuna. Ebegqibele nini ufowuna, baxa ndithetha njalo noThixo wafowuna. Mama ndiyanicinga ntontontonto kwathini, was thinking of you kwathini, wabe kukhona endinika ingxelo ebekudala ndiyilindele. Ndathi enkosi Thixo. So ingumsebenzi omkhulu, ingumsebenzi obalulekileyo. If ungayithathi serious into yoba ungumama kubantwana bakho, and inentambiso
for granted. And futhi uyazi bangubani okunike abantwana. Fumana ufuna kumana ukuya kulo ukunike abantwana. If it is your will, ukuba ndibe ngumama, ndiqondise Thixo. Give me wisdom, give me knowledge, give me understanding. Give me umonde. Usake wayibona bayayazi omama, uthapha kwimeko osapho uyathetha nayo but uthule. This time, uthule. Ngoba xa sikhomba, I might be silent, but I'm not quiet. Amen. You are not saying something, but you are saying something. Awunikezeli. Abantwana ba precious. Wow. Jesus. They are very precious. Basisipho esinqabileyo abantwana. That is why not anyone can be a mother. They are very precious and they need mothers. Akhathazeka umama ekhathazeka ngendoda endala ena 15 years. Akasambeleki ke lo umuntu wamgqiba sele ezimele umzi wakhe. But umama remains a mother. If uyeva ba emzini kabani izinto azihambi kakuhle, akaphumla umama. Akaphumla umama. Wenza inzame umama. Wenza inzame. And umama kwilife yakho akajonga uba ngoku kwenzeka ntoni. I'm talking about a mother. Amen. Akajongi ba wenza njani ngoku ukhangeleka ngathi uyintoni. A mother does not see that. Umama ubona umntwana wakhe oh my God. Umbona ephumelele eyinto ethile. Umama uyawalungisa amagama azawathetha ngomntwana. That is why ufumana ukuba a mother sometimes she keeps quiet. Awukwazi ukuthi ungumama uye kumlomo wakho ube loose. Ukhawuleze uvuleke ukhuphe amagama. Especially xa unomsindo. Kakhomba ungaphuke ukwela qondo liphezulu. Keep quiet. Ukone wafikelela kulaa point yokuthi gap apha. Uyakazi umntu uhlala. Hey, I wonder when uyiva la pain ekuhlali apha physical. Ibeselaphi xa uhlele ngumntwana apha spiritual. Because it's more powerful in the spirit. Because the spirit controls the natural. Hlala umntana kabuhlungu. Hey, Nkosi. When you fikelele kulaa point uba ulihleli apha ngoku, keep quiet. So that ungakhupha amazwi okumchitha. That ayiphazama iBhayibhile when isithi
imihla yakho emhlabeni. Ngoba uyayazi ukuthi wena umzali efelwe ngwele ndawo ekhupha amazwi. Lamazwi can destroy your life. Lamazwi angabunqamla ubomi bakho. Wena umzali esithi betebangabikho. No mother can say that. Wake wathi omnye uba bebuyiselwa. Hey Jesus. Uba bekwazi ukuyiselwa ngendimginya. I regret into yobandamuzalo. Daddy, do not say that. Ngoba kwakhoneka kuThixo ukuthi umzali. And usathana soze akubethe ngento ongena relationship nayo. Vakambethanga ngomyeni. Betha ngabantwana. Because uyayazi the power ye relationship. You better keep quiet. As a mother, don't say anything. There are women that have failed. Ukuba ngomama kubantwana babayeni babo. Because akayazanga into yokubana njoba ndisiza kwi-life yakhe ngutata wabo. So when you get married, you become one. You become one. Bangabantwana bakho. Yes, they will reject you. Yes, they will fight with you. But fight Linda Mama wabo. Saying that you are not our mother. But because uphume kwintontoni lomyeni wakho. A mother knows that you are mine. Even if you reject me, I will stand endaweni yami yokuba ngumama. Uqhankqalaze wenza kubetha izinto uqomba unida umama, you will find me waiting and mother you. It's not easy to be a mother. It's not easy to be a mother. No baba ngakukubukula kangakanani. Eduyayazi into yokuqala yobafumana ngayo. Ethi ngokukelele mina yazi nami. Yazi babafumana njani? Into yokuqala efumana ngayo. As much as wena bengafuni nokwamkela as their mother. Keep on making sure that they have a relationship with their father. Yes, they don't want me as their mother. They don't want to have a relationship with me as their mother. But I will stand in the position of mama and make sure that there's a relationship between Bona and Tatawa. Because I can't compute that he's the only father they have. Because number one, he pay no if you is. I did.
I salute you, woman of God. I salute you. Dad. As a mother, you cannot afford too emotional. Never ever allow your emotions to override you. Because emotions it doesn't matter nabana 50 years bangabantuana wena ungumama. Stand in your position yokumadarish. It doesn't matter naba umadarisha at the distance. Build a relationship between bona notata wabo. If they call utata wabo bafuna ubona utata for reloading, lumselela utata and release utata. What into le bafuna uyithetha kuwe ndingekho. Bafuna uthetha notata wabo. Some women abangomama umfundisi wenebona utata emenospokas nobana busy phaye ngokwena nomnye ukhawuleza azoma pheca kwakhe. I'm telling you the truth. I have seen those things. Ufuna ukuva ba utata uthini kuspokas uthini utata. Utata umfundisi akami nomuntu obhinqileyo apha ebandleni babe bobabini bancokola. Uyeka yonke into yomaphaya. Ufuna ukuva. Ufuna uva ntoni? Umuntu utata othetha nentombi yakhe. Into lebazayithetha. You don't force ubumama. You stand in your position. Yobumama. You don't force. Because usi stranger. Your idea can dictate what you figure out. Usi stranger kwabantwana bakwasi. And when ufika babona umuntu ozokohlula notata wabo, baprove wrong. Hey, abantwana bakhona baphaya ekhaya ndiva bathi kuthiwa bafuna undibona. Kutheni befuna ubona wena wethu? Kutheni befuna ubona wena wethu? Yinto le bazayithetha kufuneke ndingayivanga. Mkhululi. Mkhululi. Ayosabela ebantwaneni. That is a mother. It only takes a mother. Not every woman can do that. Abafazi abaninzi awufika kwi-life yendoda bayalahlwa abantwana. No more relationship phakathi katata nabantwana bakhe. Because there is this woman efuna ukuzenza izinto efuna urecognizwa forceful. You don't need the force. You need to stand kwindawo yakho yobumama and build a relationship. Phakathi kotata. Bathe nabo bayibone nabo okay. Akazange uzohlula notata lo muntu. That is when they will accept you. Because kwaphela la relationship phakathi kwakho kwabo notata wabo nobangena ngixesha kungonobangela kuzathiwa yengwa asingobantwana bakhe asiphumi kubo. Oh Jesus. Unknowingly into yobana when sisenza izinto we are sowing a seed. Your child in future will experience the same.
Because you failed to mother abantwana bomyenakho. You have failed. If you are calling yourself as a child of God, as umntwana kaThixo, as a new creature, don't operate as a world. I know as you know, they are not easy. They are a pain phakathi. They are a nyembezi phakathi. When you are doing everything right, but abayiboni. Hayi ndifonelwe ngusibani nkosikazi. Uthi kuthena efonela wena afonele baba. Because when you see strange, umuntu ebesoloke emazi ungekho wena kulotatakhe. Umuntu ebesoloke efuna izinto kuye ungekho wena ngutatakhe. Umuntu obekade eshara izinto kunye naye ungekho wena ngutatakhe. Awuzobalula ngokufuna kusherwa yonke into apha nawe phambi kwakho. No. If you have that heart of a mother, ubanika ixesha to get used to you, because you are a stranger. Bona bangabantwana wena umdala imendaweni yakho yoba ngumuntu omkhulu. Suse nawe ufuna uacta njengabo, because I see women ezifika emitshatweni zifune ukhompyutha nabantwana. No, you are not a child. You are a woman, you are a mother. Myeke izinto zakhe zobu-childish. When you are standing in your position will set things right. Indawo yakho yobumama izawubeka izinto ngomgaqo. Uzawuthi ungakhange uthethe into wena. Uzawuthi ungakhange uthethe into. Ubone ngosowudityaniswa. Nkosi. Ubone sowudityaniswa. Nasebandleni. Niyayazi uba nasebandleni yabanjalo? Iyabanjalo ebandleni. Kubekho utata. Besendidlulile kuyo into yoba ube ngumama mfazi. Ibakhona ixesha lento yoba kuba khona apho ubone uba umama akabonelwa ntweni. Andiyazi nakumabandla esisuka kwesi ibonile loo nto leyo. Umama mfundisi ukhona ke njengegama uba ngumama mfundisi, but uyafumanisa uba yonke into utata. When kukho abantwana that understand that this is father, this is mother, and they treat you ebandleni as umama notata, ufumanisa uba kukho amadoda nengxaki. When uphaka kokwenu izitya, unika bani unike bani. Andiva ke? Thathi mic abakuva bani. Akuniki utata, unika uluxolo, unika usine, then uzowunika umama. But ebandleni bafuna njani? Ebandleni uyayazi phako kwenu uba wena uphakela umama notata uphakwa. Uyayazi uzawunika utata isitya sakhe, unike umama isitya sakhe, unike obhuti bakho, unike osisi bakho. But wawufika ebandleni ufuna unika utata isitya sakhe, unike ootata bonke izitya, then
Mama, but we don't understand what is it to be a mother. We don't understand that role, mama. Phakathi uyayazi othi hamba njani. But ebandleni niko tata ayamsako tata qala. Yet if ebandleni kukho abantu abanayo le revelation, I need nikutata, ndinikumama, then ndinikotata nabanye omama. Ubamba kukho tata abaninxa, nimenza idondo mama. Okusala umama ngumfazi. Aninakwenzela izinto umama ninika umama izinto yokuqala kunamadoda. They understand. If you are saying father, mother, in order each, we cannot give these sons gun. Then the balance you only mama. You cannot be a son if I was in the womb. If this is your father, I am not your mother. It is not your womb. Usele ngaphandle ngumanage ngamasiyo. Funa kuyazi, if I'm not your mother, he's not your father. He is not your father. Because he cannot father you. For you who make corner, would need to get you womb. When you are fella, some corner, who not that pants ever womb fella. Where do you come from? Where do you come from? It's right, and we'll do our duty as a befundisi bakho. There's nothing wrong, that is right. But ungafuni ubabe ngutata. Kwinto ngenda imention ecawa bakhandidwele kuyo. That before abe ngumfundisi ebandleni ngumye nam. Oh Jesus. So ufuneka si understand this role. Yoba ngumama. And when ungumama, I mean ungumama. Oh Jesus. Akubi na mankonyo. When they are favors, you love your children dearly. Even kukhona ukomba ezibawusithoka besitsho owenza kakhulu kunabanye abantwana. Unento yofuna ukumvisa kamandi, but as a mother you make sure abanye ababoni. So that you will be called. Because now as a mother you will not feel okay when you will not feel okay when so if I am well pleased with you.
bona abanye. Because that's not inceda iyenzeka ngolo hlobo. Omnye wake wayenza phambi kwam ebapha imali ngabafana bathathu, wabanika 1,000 abanye. Lo umncinci unguTondo amthandayo wamnika 1.5 phambi kwabo. And my heart was broken. Because noma bengathethi abava kamandi, ayibavisi kamnandi nanto. So as a mother you must be careful ihlobo owenza ngalo izinto, because you will produce after your own kind. You must know that you wanyisa ukhulisa omama bangomso notata bangomso, and you want them to do well. Uyakwazi ukuthi ukufundisa xa usiya kunye. Because bembana amaxesha ndikhala inyembezi, ndikhale but ndikhale nakutata, because ayikho right nale nto yonke into igalele kutata. There are things efuneka ungazisanga kutata. Ezinye izinto handle them yourself, because wena notata nifana and uthixo uyenze ngamabomi. I want utata to focus kumsebenzi uthixo ambizele wona, angafocus ku-ABCDEF abazalwana abangamenzi kakuhle. Ndifuna focus kumsebenzi kaThixo, ndikhale kuThixo, ndikhale kuThixo ndithi bawo andiva kamnandi, andiviswa kamnandi ngubaba, akandivisi kamnandi. And ngoku ndiyabona uba undihleli apha, ngoku ndizawude nam ndifuna ureacta, bawandifuna ureacta, because once ndireacta kuzuzukiseka. uThixo avesi. Ndake ndothuka ngelinye ndikhala kuThixo. uThixo wathi, don't worry, suzuhlupha ngaye, he's a fool. And I was like, hayi bawo, ilizwi lakho musi lithi othe fool phaa kwiMateyu chapter 5 kwezaa mfundiso zikaYesu. Uba uthe fool, ayikho into ulindele ngumgwebo. What uThixo is, because when you are saying fool, you don't know what you are saying. You cannot say fool because you don't know what you are saying. I can't say he's a fool because I know what I'm saying. Hey, oh Jesus. So you don't fight for to recognize. You don't. I am the man. Now I need and the chila. Ufuneka nithi ndimu mama lapha. Funeka kwenze kuno efuneka ndithonyele ngoba ndimu mama lapha. Ifuneka ndingcolise ndiyangcolisa qha. Andithi ndimu mama lapha. Because I know my position. You don't have to prove a point. Bandimu mfazi wale ndoda, ndimu mama apha. Stand wena kwiposition yakho yobumama. And let every child recognize that this is mother.
senza into erongo. Oba bumele kuthiwa burhawuzela isikwapha burongo. When erongo you don't brush. You say this is wrong. You can't do A, B, C, D, E, F. This is wrong. And glory to God, when ixesha siyakwazi nokuchaza about why. Because thina kwela lethu kwakuthiwa into ethile suyenza qha. Uyawushiyeka kanti oba ezinye I understand them. God said okay, that was why kwamane uthi intombazana yithi. Intombazana yithi into ethile. Intombazana yithi. Okay, there was this reason. And ufumans ba is valid, is sensitive, inamandla. But when ilethi xesha uyayithetha. Sukumenza A B C D E F, because if wenza A B C D E F kuza kwenzeka oku noku. Because of azisekho ezo zinto. Ngenxa into bazange sixelelwe isizathu. And yet we allow abantwana bethu batye izinto kwakuthiwa thina masingazityi. And you find that umntana at a very early stage is sexually active. Kanti uba wawuyixelelwe ubuzawukwazi, because uyibona njengenkohlakalo. Hayi nawutya into ethile abantwana bam bengayityi. Hayi ityani. Kanti no bazawuyitya but at istage esithile. Ewe, ezi zinto sizibonayo zentsana ezithi give birth, ento zisikhalisayo singunobangela. Abazali bethu ngunobangela because basinqanda thina but abasixelela uba why ndisithi suyitya into ethile, because xa utya into ethile kuza kwenzeka into ethile, and kwi-age ethile akho suppose into ethile yenzeke elifini yakho. Because kunezinto if ungene kwinto ethile before time kune-damage eza kwenzeka in your body. So into erongo irongo, engeyiyo ayiyo. Ngamanye amaxesha you may wait for ixesha eli-right. Uyibona uba irongo but athi umoyingwane not now. This is not the time. I call agent. Khawulungisane nomphefumlo wakhe qha. Khawuzame ukwakha lo mphefumlo. But athi ke kwi-age ethile, whenever age ethile, uthi ke ngoku into ethile, don't do it. Kunezinto endizirivilelwa nguThixo even ngale nto ikhoyo ngoku. Le nto ye-threats, ezi-dreadlocks. Yo, take ndatyhilelwa into enzulu. Ndayoyika. Xa esithi uThixo this thing, it sends i-altar esenda ii-signals kuzo. That is why ufumana uba kukho imikhuba ethile evelayo kwi-life yalo, because there's something. But what uThixo not now, when the time is right. I'm talking about i-duty yoba ngumama. Xa ungumama funeka ube neliso, iliso lakho libe bukhali. Liso lakho funeka libe bukhali. Njengoba iBhayibhile isithi be quick to hear but slow to speak. As a mother, iliso lakho funeka libone. Noba awuthethi but iliso lakho funeka libone. You cannot afford uba imfama ungumama.
umninzi umonakalo nokwenzeka. Because there are things utata angazoziqaphela. And uyafumanisa into yoba kunamabandla ekuthiwa highly esteem, utata umama anyathelele phantsi angabekwa endaweni. Uyafumanisa indlela aqhwalela ngayo loo mabandla. Because there's a party engafunctioniyo. Mhlawumbi ngelinye ixesha seleyibona yekuye. Hayi iyekele kum. But akazuyenza. Believe me, akazuyenza. Because ayibekwanga kuye. Ayibekwanga kuye. Ngoba njengoba ungumama unezinto ezibekwe kuwe zokumadarisha. Unezinto ezingafumanekiyo kutata ezifumaneka kamandile nto siyayibona physical na spiritually ngela hlobo. Bomi bakho uyawuqhwalela because kukho into ongayifumaniyo, khona izondlo ongazifumaniyo okumele uba uyazifumana. So I'm talking with mothers. You must know, xa kusithiwa mama, it's a responsibility. Xa kuthiwa mama, position yourself. Because you are not only going to mother your children alone. No. Awuzoba mama wababaphuma kuwe wedwa. Uzaba mama wezizwe. Uzaba mama ozathi xa udlula endleleni naba abantwana bayalwa. Uzawungena phakathi awuzothi andibasi uhambele phaa. Uzawungena phakathi unqadi ngokungabazi. Ayenziwa le nto niyenzayo. Dala ndiyazi noba isekhona nangoku. Xa kubethwa umntu caba umntu uzawula besiza umntu ongumama afika azandlale phezu kwakhe. Umama ngumntu waloo, ngumntu wokhusela. Funeka uyazi uba unomama unekhava. And umama akahlekisi ngemeko yakho, sozahlekise ngemeko yakho umama. Mama covers you. Kuthiwa xa bethetha yho mama banamabenyamene uyamva ebhizi kungenxa nto bakana-revelation yozazi uba ungumama nakubani na. Uyofika bakha abantwana ebaqhuma yini uyabaqhuma sozazithetha iinto zabanye abantu zabantwana bakhe kodwa iinto zabanye abantwana babantu uquick to judge. Uhlanje uthetha izinto zabantwana babanye abantu. Kungenxa nto bakayazi uba nakwaba abantwana ungumama. If she can cover abantwana, she must cover naba abantwana. Omama bathengise ngabantwana. Ngoba ingengoba bathengise ngabo because ayingobakhe. Umama does not do that. Ungumama qha. Une-responsibility to protect, to cover, to teach, to lead, to manage. So kufuneka siyazi ke into yoba if we fail uba ngomama kwaba abantwana esibazalayo physical because ndiyamthanda uThixo yile nto kusithiwa inkonzo iqala endlini. Ukunika ifemelana encinci uThixo bapractice apha to be a father, practice apha to be a mother ngoba you are going to be a mother of many nations. But ufeyile kwaba you have failed abantwana. You have failed abantwana. Abantwana bathe sabazintsali. But it was a woman ecango tata wakho efeyishe ukuba ngumama. Oh Jesus. And umama akabi selfish umama. Akabi selfish umama. Utata sethe nazi asente ngathi azinamsebenzi
zetapile ba akangowa lapha kwakutholwe laba bephaka kwakwitapile elwile nakhumbula utata kwakutholwa yela tapile lifakwe kwesasitya Jesus ufuna yonke into eyaba bambaselwe ndim abazobe babe nayo umnyutata if abakhange bahoywe ngulona abazobe babe nayo umnyutata unless ukuvela uThixo abeke indoda phezu kwalo mndala ozawuthi bengutata ezinye indlavini nalamaphara esiwabonayo ngabantu abonzakele bane-enga they are full of anger aba bantu because of omama they are full of anger umama wayesishiyela izinto washiya umama wasishiyela okulokulu wafika umfazi katata wathatha yonke into yabelonga kubantwana bakhe sabazinzali not the woman of God not the woman of God go kwigumbi lakho and pray if you have failed make me a mother umama ngumuntu wokubuilda ufika emzini kuthiwe sabungava you gather those people together you build a relationship phakathi kwabo wenza kuvana it only takes God kwifamily uThixo into wayibekayo kwifamily njengoba sizifamily asilingana abanye apho bathatha khona abanye banayo into abanayo ngeChristmas ngoba nanotata sizaba netheki nomlenze kukho abazawutya isonka namanzi wathi uThixo biza ifamily yokuyihlasa endaweni makube khona ifamily gatherings ngeChristmas so that nongenato angafili like ingathakanato and uyayazi into enabantu njengoba ingulo esenza isaladi nenyama zenayo ufumanise uba ngoku into enabantu phakathi sozingaphuxeki ufumanise uba hayi ubani uthakazoza because akananix ithi question yam kanti intoni injongo yalo mhlangano from the beginning injongo yalo mhlangano yayingeyobani abangenanix so that baselebrate badla iChristmas badla ipudding njengomntu wonke that is a mother usoloko ekhangela lapho kukho intswelo khona akavuyela intswelo hayi bafunda uguqa mabaguqa kumnjima umnyango akafika mnandi uThixo as women we have failed to be mothers usikelelwe phakathi kwabafazi wena uThixo kunika irresponsibility yokuba ngumama usikelelwe funeka uyazi usikelelwe phakathi kwabafazi sukudlala ngentsikelelo yakho don't tell laa ntsikelelo ibe bubukraka abantwana bakraka your husband ukraka noba kazowutsho kuwo ukraka nabantwana bakhe angana-relationship nabo ngenxa yakho bakraka nabantwana utata used to do this and this for us but not anymore not anymore if we are of the kingdom of God masenze izinto njengabantwana bobokumkani bukaThixo makube khona umahluko masingafani mawungathiwa siyafana sanubaniselana into enye nomama senext door ongakholwayo ingathi ndim mntakababa
bayageza laba beqhanqalaza ubona bafuna undohlula nomyena man abantwana bomyeni akho soze babe nguwe life yomyeni akho because izinto that you can do with life yomyeni akho can never abantwana bazenze. You must know that. Enye into siba insecure. As a mother, you cannot afford to be insecure. Noma bangageza bathini soze babe nguwe. And nomyeni akho uyayazi loo nto. Uba u-ABCD in my life unida umfazi wami. As much as I love abantwana bami, but u-ABCDEF ufulfillwa ngumfazi wami. So as a woman you must know that. And give the children indawo yabo kwi-life katata ngoba soze ube ngabantwana bakhe. Uyawuhlala unguwe. Undimedile kakhulu ke uThixo because ndidibene nengxaki apho athi umfazana siyaxabana nomyeni wam kubi ngenxa kamama kanti oba ndithe kuye chuza phakathi kwam nomamakho. Did you know that is wrong? He can't do that. Asoze nanini na uyithathe indawo kamama emyenini wakhe. Nomamakhe soze nanini na ayithathe indawo yakho abe ngumfazi kanyanakhe. Umbeke kwiposition enzima kakhulu umyenakho. Uthi makachuze phakathi kwakho nomamakhe. There is no such thing. Funa uncedo lento bakuxazululwe i-conflict ekhona phakathi kwenu. And funa umama omazi ukuthi ugcwele uThixo okwi-age kamama zala wakho because mna ke ndimncinci nomama zala wakho especially xa uzawudinishana lo mntu ongasindiswa xa ukujonga wazi intoni akanoba une-wisdom kanganani uThixo uxholisana uzawujonga tshini sana umama umfundisi nje umamfundisi xa wena wazi intoni uphi mna ngoba bendithwelele umntana i-9 months. That ifuna umama ogcwele uThixo. A woman that is full of wisdom every age kamama zala wakho. Ukuze azokwenza uxolo phakathi kwenu. Azoyazi umama bakufikelele ixesha ngoku unkosikazi abe umnyana wakho abe nonkosikazi. So i-attention uzayishare ngoku. Because umama akafuna ukuthi let go. Umama ufuna ukwenza understand into yobana as long as he is my son, he is a husband to somebody else. And une-duties zobu-husband efuneka ezenziwe. It only takes a mother to understand that. It only takes a mother. Sesisima ngenyanga. Ayithi umndenzeli ngifumene sekubethe u-12 now. Oh Jesus. This is a responsibility. Luxanduva ofuneke ulithathile. Santala baboseke satha. Jesus. Ndifaka kubi nomntu ozazokuxelela ngomntana omnye umntu yuhanda kaba kuthiwa yinene ngoku uqatsele wenza okunokunoku. Ibe lingumntu obhinqileyo ozeleyo. Mna ndikujongele loo nto. Ukwazi njalo ungumama uzele uzondibalisela hayi kuthiwa yinene wenza ntoni ke ngaloo nto yobe qatsele senza oko. As women we need to take a position. Motherhood and mother our children, mother the nation, mother the country.
makarelease ezazinto zakhe. Shandalala baboseke satha. Masithandaze Thixo somandla. Oh, shala baboseke sethu. Ngale mini yomama Nkosi waze wamqhatha umama. It's not about nje ukuba si-appreciate sithengelwe i-present. It's about us to mother. Shala baboseke sathani ababofika. Kulakhala babosala baboyengeza izena zatha tilakaya unana saya babosatha. Silakhalia babosetheli ababasanda. Sime phambi kwakho Thixo sicela uxolo. Sicela uxolo mzali. Sicela uxolo Thixo asenzanga kakuhle. We did not understand what it is ukuba ngumama. Kodwa sibulela ngale mini Nkosi ekuthiwa ngoma. Usazise Nkosi ukuthi yintoni uba ube umama. What is the duty Thixo wethu oyigcwele? We receive, Lord God Almighty. We receive the responsibility. We have neglected that responsibility to build the bridge, to build the broken walls, to build the broken relationships. Instead, we have broken them. Siyasachitha Thixo wethu. Sinetyala elikhulu ebusweni bakho. You are not happy. You are not happy ngathi Nkosi asenzanga kakuhle. Sibuyela kuwe Thixo wethu oyingcwele. Ngoba siyayazi ukuthi awuthetheli Nkosi uba usijaja. Kodwa uthethela ukuba size sakheke. Uthethela uba size sazi sibuyele endaweni yethu silungise. Thixo sinika inhliziyo evayo. Sinika inhliziyo Nkosi ethobekayo. Ethobeleyo Thixo wethu oyingcwele. Bala baboseke sada. Udala khale ababoseke bosithe. We thank you, Lord. We give you honor, we give you glory in the name of Jesus. Izinto ezinjengezi ayizo zinto zoba kubizwe altar call. Azibizelo altar call uzobeka isandla. Zifuna wena ungene egumbini. Ume phambi koThixo. Uthethe noThixo wakho. Ngoba uThixo uyayazi uba wenzanga ngamabomu. Wenze ngoba ungazi. Wenze ngoba ukhule kusenziwa ngohlobo. Awayazi ukuthi wena xa ngumntwana kaThixo umele kangawenza njalo. Asibize altar ngamabomu. Ifuna umuntu noThixo. Ayifuni uba ubeke isandla ngomnye umuntu. Ndingakubeka isandla. Ndingafuna mhlawumbi ndifune transfera. Ihamba ngenhliziyo yakho. Uthi Thixo, here I am. Cela uxolo Thixo. Ndicela uxolo bawo andazanga. Uma uthe undisikelele phakathi kwabafazi. Wandi